Llama ahora y pregúntale al Mister 809-303-4848. Alex Morales de Mister Migration. Saludos aquí del patio, buenas. Buenas noches, licenciado. Cuente todo. Los 6 pasos míos, yo estoy casado con una ciudadana. Los seis pasos míos fueron aprobados el 26 de septiembre del 2023. ¿Para cuándo usted más o menos cree cita? ¿Casado con una ciudadana? Sí, señor. ¿Cuándo fueron aprobadas? ¿El 31 de octubre? El 26 de septiembre del 2023. Pero llegaron muchas citas desde septiembre, hermano. Muchas citas llegaron. Sí, llegaron citas. Yo le invitaría a una consulta. Haga una consultita para ver qué pasó ahí. Pero también esa cita puede ser que esté para principios de este mes. Pero lo correcto sería hacer una consulta, maestro, para poder descalificar y orientarle. Ok, gracias. Correcto. Y igual, bendiciones. Recuerde, solicite su cita virtual, no importa la distancia. San Juan de la Maguana, San Cristóbal. Tenemos muchos clientes de San Cristóbal. Gracias a la gente de San Cristóbal, de Moca, La Vega, Tenares, San Pedro, Higüey, Bávaro, Punta Cana. No importa, la distancia es lo de menos. No olvide, para su cita, para su consulta en oficina, 809-777-7779 y 809-303-4848. Déjame ver. Sí, es que se acaban rápido. Y los inmediatos avanzarán algo este mes que viene. Yo pienso que sí, que van a avanzar. Ustedes verán los inmediatos. Ustedes verán. Ya no hay más citas para cada uno. Es que hay que estar así, atento para los cada uno. Rapidísimo. Dice, no hizo cárcel, solo fue investigado. Le mandaron a buscar unos documentos. ¿Cuánto dura eso? Miren, los procesos judiciales hay que tener paciencia y hay que saberlos trabajar. Se lo digo porque nos hemos vuelto expertos en esa materia. Cuando van al consulado y tienen algún problema judicial, en nuestra oficina hemos resuelto muchísimos casos, pero tengan paciencia. Lo primero yo le digo paciencia, y esa paciencia va acompañada de saber trabajar su caso, dejarse llevar, que es lo importante. No todo el mundo sabe trabajar esos procesos judiciales. Cuando usted va al consulado, nosotros no somos abogados, repito, yo no soy abogado, pero tengo un amplio conocimiento en esos procesos consulares, y el aplicante va y tiene problemas con la justicia o tuvo problemas con la justicia. Cientos de casos de esos hemos resuelto. Así de sencillo, para que sepa. Vámonos, señores, vamos a dejarlo hasta aquí. Feliz noche a cada uno de ustedes. Estamos en la Mini Plaza Tono, Avenida Luperón, kilómetro 3,5, esquina calle 11, en Gurabo, detrás de la Farmacia del Sol, para servirle todo el tiempo. Somos Mr. Migration, lo máximo en asesoría migratoria. Antes de irme, déjame responder de nuevo esta pregunta. ¿Cuándo cita? Fecha de prioridad, abril 2021, con 6 pasos, aprobados en noviembre de 2022. Dice Mari, más o menos. Bueno, Mari, usted fue la persona que hizo un superchat ahorita. Esa cita estará, como dije, a finales de este año y a principio del otro. Dice Fanny Ferreira, ¿cuándo cita? F2A 2010, F2B, corrijo, 2016, mayo, y 6 pasos aprobados en agosto del 2021. Bueno, Mari, lo que pasa es que en el caso tuyo, abril, tú aprobaste en el 2021, ¿verdad? Agosto, sí, esa cita estará en cualquier momento, en cualquier momento. Mayo del 2016, ¿verdad? Me dijiste, mayo del 2016. Pero una preguntita me nace, Mari, espera, voy a corregir lo que dije. ¿Qué día fue? Correcto. Sí, porque ahorita dicen, me hacen un meme. ¿Qué día fue, Fanny? Fanny Parra, ¿qué día fue? Ok,
Ah, pero Fanny, tú me estás cambiando. Mira, agosto 6. ¿Qué día fue, Fanny? Corrijo, Fanny, ¿qué día fue lo que te aprobaron? Tu fecha de prioridad, ¿qué día fue? Porque si es 1 de mayo del 2016 y fue así, y aprobaste en el 2021, tienes una cita en cualquier momento. Pero si no es 1 de mayo del 2016, hay problema. No hay cita por ahora entonces. Porque tus 6 pasos fueron aprobados en el 2021, pero no tienes una visa disponible. Ahí está el problema. Así de sencillo. Me estoy buscando la pregunta, pero no me dio la fecha. Mire, esta preguntita, dice por aquí. Buenas noches, ¿en qué me beneficia o perjudica pagar la residencia antes de viajar? Buena pregunta. Atención, Allende. A usted le beneficia que su Green Card puede llegar en menos de un mes. Nosotros en la oficina hacemos el pago y siempre ha llegado en menos de un mes. Menos de un mes. Lo máximo son 40 días. Pero hay personas que cuando llegan a Estados Unidos hacen el pago, dura hasta 90 días, que es el tiempo promedio para que llegue tu residencia. Pero para que tu Green Card llegue a tiempo, lo correcto es pagarla fuera antes de entrar a Estados Unidos. Así es el asunto. Señores, vamos a dejarlo hasta aquí. Somos Mr. Immigration. Como ya dije, Avenida Luperón, kilómetro 3,5, esquina, calle 11, detrás de la Farmacia El Sol, en Gurabo, Santiago. En la Mini Plaza todos estamos para servirle. Feliz noche a cada uno de ustedes, y en la oficina todo el tiempo es por cita previa. Que se sigan mejorando. Atento a su correo electrónico. Atento a su correo electrónico. Lo dije con tiempo. Atento a su correo electrónico. Todos los que son F1, F2A, F2B, F3 y F4, que completaron su proceso a finales de 2021 y a principios del 2022, todo el 2021, pero también los del 2022, que completaron su proceso con el NBC, correcto, hasta agosto, junio, julio, agosto del 2022, por ahí estaría. Atento a su correo electrónico y familiares inmediatos, IR1, IR2, IR5, CR1, CR2, esposo, esposa, hijo menor, padre o madre de un ciudadano que completó septiembre y octubre del 2023. Atento a su correo electrónico, que por ahí me lo pueden sorprender. Que se sigan mejorando.